Messi me quiere robar. Lo que no sabe es que tengo las mejores pistolas de proyectiles del mundo. Tenemos desde pistolas pequeñas hasta un francotirador súper preciso. Tienen todos los mecanismos de un arma, con cargador, calibres distintos y retroceso de la potencia que tienen. Comparte este video a Messi para que vea que le hemos pillado. Y si quieres una de estas, tienes el link en mi bio. Que entre si puede que le meto gol en toda la cabeza.